Agkararak iti bigbigan. Diyos Ama anasantuan, ang naglaplapusanan iti panangaasi, kinaimbag ken panagayat kada kami. Agyaman kami iti daytoy abigat, iti panangtarabay mo kada kami akanayon. Dalusam Apo ti panunod ken puso mi, pakawanen na kami kadagiti basol mi, ket tulungan na kami amang pakawan kadagiti nakabasol kada kami. Itdem dagiti amin ang masapul mi, agraman ti pamilya, gagayen ken amin nga ipatpatek mi iti biyag. Dawaten mi nga bendisyonan na kami, iti pabor akas sungbat iti kararak ti tunggal maysa kada kami. Ngem saan akas iti pagayatan mi, diket kas iti pagayatan, Diyos ana ilangitan nga amami. Agtalek kami ita na indaklan nga ayat mo kada kami, ken agtakder kami iti karim nga di nakambaybayan. Daytoy iti kararag mi, itinagan mo, Diyos Ama, iti panakikadkadwa ti Espiritu Santo. Amen.